Team Masakbayan. Maligaya pod dati sa opisyal na YouTube channel ng Albuka Radio Drama 2025. Makinig upang tamasahin ang mga klasikong radyo dramang Pilipino. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang bell para maabisuhan sa mga bagong update. Team Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pasat ti seryeta yu ita alawas anapaulwan. Simple, apanagbiag. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ay we anak, anya nga iti planom ita. Di mo matan maituloy ti panagadal mo. Gaputawan kwarta maaramat tayo. Daytamot ti paglidayak launay, tatang. Sapay kayat ko ti makaadal. Iti kasta, maadaanak iti natalged at trabaho. Kan tapno na pintas tumat ti masakbayag. Ay, anyan. Narigat tumat ngamin ti adda pa nagbiag tayo. No kumasaan ang nagsakit day dinanang mo, nalabit. Adda ko makwarta ang maaramat para iti panagadan mo iti kolehyo. Wen nga ro, tatang. Talaga akasta. Siguro, talagang ay ti pagpatinggaan ti biyag ni nanang. Kita akto no anya ti maaramidag. Kat no addan tumasapulak at trabaho. Agurno nga. Kat ituloy ko ti panagadal ko iti kolehyo. Alaa, sikat ti makaam mo, anak ko. Aramidam, basta para iti pagsayaatam. Naimbag nga orasyon, Nana Lilia. Gumatangak man iti kape kan asukar? Ay katuan balasang ko. Mabitlaang taala at tigat-gatangam. Sige, Nana. Ato yan ti kape kan asukar agat-gatangam ay ve. Agyamanak, Nana. Ay huwag gayam. Saan mo ka din nga ituloy ti panagadal mo? Sayang mo't balasang ko. Saan pa'y laeng, Nana? Awan ngamin umdas akwartami kan ni tatang para iti day tabanag. Kaya't mo ka diti agtrabaho kas may sa ababaunan. At daam mo nga agsapsapol iti babaunan iti syudad. Pimanaw ngamin ang kabsat ko iti pagpapaayan na. Iso nga ita, agsapsapol da iti mabalin akasukat na. Kasta timbaga kanyak ni Nana Lilia. Itay napanak gimatang iti store na, tatang. No kasta, agtrabaho ka nga ron ijay syudad, kas babaunan. Wan, tatang. Iti kasta, makaurno nga kadagos para iti panagadal ko. Katun kahit kaano nga iti panagpasyudad mo. Inton Sabado. Agsingsingpat ka ijay syudad anak ko. Di ka pa'y lamaki boyfriend, iti kasta, makakonsentrate ka iti trabahom. Wan, tatang. Agtrabaho ti gagarak iti ipapan ko ijay syudad. Insan Ivy, nadama ko kini Nana Lilia, amapan ka kanumot na nagtrabaho ijay syudad. Wan, Insan Peter. Manggedak ijay syudad. Tapno makaurno nga para iti panagadal ko. Mayat deta plano minsan. Dumalat tamot makalpas ka iti panagadal mo. Uray siya, agtrabaho akmet, kas waiter iti may sa restaurant. Iti kasta, maituloy kong tumat iti panagadal ko. Husto day ta aplanom, Insan. Dumalat ta, numakalpas ta iti adal. Aywan gaya minsan. Saan ka di akanayon ka agumatang iti store ni Nana Lilia? Wan, Insan. Apay ka di. Mabalin ka di nga alam to tinambar ti anak na. No bilang tamara na am iti store da. Ha? Ni ka di Sheila ti ibagbagham? Wan insan. Mabainak namin ang mangala iti cellphone number na. Iso asikan tulaangan ti mangala insan. Anya? Alalaan ni kasinsin mo Peter ti cellphone number ko kunam Ivy? Wen, Sheila.
Mabain ka nung ngamin amang ibagakan ka. Iso asyak tinangibagaan na. Iso nga alaak tinumber mo. Ah, kasta? Uuna yan ni Peter. Managbabain talaga. Kasjay na, sipod pa'y idi. Angam, nasingpot day dya akasinsin ko, Sheila. Amok day ta. Iso anagasat to ti maasawa ni Peter no bilang. Gaputan na singpet lang arudan, nagagat pa'y. Agyaman ang insan, ha? Kamaudyanan na. Maitext kan maawagak matlangan ni Sheila. Uy, unay matanday ta kinaragsak mo, insan. Sabali talaga ti ma-inlove, ah. Ha? Angam, palagipan ka, ah. No bilang taarmam to ni Sheila katsong batan na ka, di mo tulukwan, ah. Pakaasimot. Wininsan, di kagdanag. Jak to pulos pasakitan ni Sheila. Nasaya at no kasta, insan. Kat oray no simple apa nagbiag to lang ti adda kada kayo, ayos laang. Ti importante, saan tong agparikot ka ti agbalin nga asawam. Naibag nga orasyon, Nana Lilia. Nay, makumikom kayon sa amang isimsim pa kadagiti lako yo, ah. Ay, huwag barok. Kagap-gapok namin iji ili. Tanapanak man naggatang kadagiti malako dito store. Tulungan kayo, Nana. Iti kasta, saan kayo unay amarigatan? Naalaman nga rod barok tanay. Mariknak matan ti bannog ko. Alangarod, Nana. Tulungan kayon. Aday ta, nalpastan anay dalimanak dagiti lako dito store. Peter, barok. Agyamanak iti tulong mo, ah? Awan anyaman na, Nana. Awan gayam. Ayan ni Sheila. Adapay laang iji sentro. Napan nagtrabaho. Ang madamdama laang. Adanday jay. Kasta ka din, Nana. Adda ka di gagaram ka ni Sheila, barok. Ha? Ay, awan, Nana. Umayak ko magdaton iti anak yun mabalin. Ha? Ay, kasaritam ni Sheila, may papan iti dayta. Ngamnay, pangaasim, tadi mo kumalukwan ti anak ko. Wala na. Di kagdanag. Gaputajak to pulos lukwan ti anak yun. No bilang tasumbatan nak. Anya, imay itay dito ni Peter kunayo, nanang. Wan anak ko, tinulungan nakpay nga rod anang idalimanag kadagiti lako iji store. Talagaan nasingpet ni Peter, anya, nanang. Wow, nasingpot talaga. Isu nga rod anagasat ti maasawa na nubilang. Ang, anak, nubilang tagdaton ken ka ni Peter. Aklonam ka de. Ha? Ngamen, kayat kulaunay ni Peter aparaken ka. Nagagat ken nasingpot abaro. Ken, isu ti umay dito'y balay, takayat nakaapasyaran. Nay, nagaduman day taawit mo asida, Peter kaanakan. Wen, Uncle Igme. Saan ngamin naibos amin dagiti makan iti restaurant a pagtrabahwak. Sayang mat naubal lang da. Isu nga inyawid kon, Ket gapo tamay may sakit di balay. Ikan kayo kaniinsan Ivy. Agyaman kaanakan. Ano kayat mo, dito ikan amangan. Iti kasta, saan kan agluto iti balayo? Kantap no adda kadwami kan ni kasinsin mo. Ay ket, wen Uncle. Dito yak nga ruden amangan. Anak, day off mo itasan ka de. Wan, nanang, apay ka di. Mabalin ka di asikapay laang ti agbantay iti store. Agdalusak man dito'y balay. Manmano ngamin madalusan. Awan mo't ngamin ti sabali akatulungak nga agbantay iti store. Sige, nanang. Siyakpay laang nga rod ti agbantay iti store. Agyaman anak ko. Umayak to laangan mangyag iti pangaldawam inton makaluto Nasaya at Matt. Tanaranaan ka ita dito istoryo, Sheila. Ato yun. Gimatang iti prutas para kada kayo kininanang mo. Agyaman nak, Peter. Amom ka di a paboritok dagita a prutas.
Apple kan grapes. Agyaman ak no magustuhan. Pasensya ka na, no day talang ti maited ko. Jak namin kabaalan ti gumatang iti agkakangina at chocolates. Gaputawan mat kwartak. Okay lang, Peter. Tinapanag. Nagtaod iti kaunggam to inyawat mo kada kami. O ala, agtugaw ka pa lang. Agmeriendata pa eh. Agyaman ak, Sheila. Sheila, nakita ka na pa ni istoryo ni Insan Peter. Anya ngay, nagdaton kan ka? Saan pa'y? Imay laang nangyag iti prutas. Uy, rugrugi lang dayta, Sheila. Amangan no iti may nga aldaw kat maamwak tulangan ada kayon. Anya? Sika talaga, Ivy. Sa bagay, kas itinakunak, nasingpot ni Peter. Kat mariknak nga awan to tagbalin aparikot ko kenkwana, no bilang tasong bata. Wan, Sheila. Iso adimon paluspusan pa'y ti kasinsin ko. Taamangan no maunaan na ka ti sabali. Intun bigatan ti ipapan mo ijay syudad, anak ko. Naisaganam ka din dagiti gamit mo. Wan tatang, naisaganak aminan. Agsingsingpat ka kuma ijay syudad Iti kasta, saan nakaapapanawon ti amom. Aggagagat ka kuma. Wan, tatang. Talagang aggagat kan agsingsing petak to ijay. Kat apaman ang makaurnongak, agawid ak adagos dito lugar tayo. Kat ituloy ko ti panagadal ko iti kolehyo. Aganos ka kumalaang, anak ko. Kat numakalpas kanto iti panagadal mo. Kat maadaan kanto iti trabaho. Sigurado, napintas to ti agbalin ang masakbayam. Wan, tatang. Una yan, Insan Ivy. Nagadumat tan ti imat mo ngagpasyudad. Kaslawanan ti plano mo agsubli dito'y lugar tayo Amangan ngamin numan manuakton ang makaawid dito'y lugar tayo, insan. Iso kinaadukon atin nahalak agamit ko. Sa bagay, nakababain ka dagiti agbalinto nga amom no kanayunam ti agawid. Kan nangina ti plete. Husto ka, insan. Kan may mayatan no sa anak unay nga agkaraawid. Iti kasta, alis to ang makaurnungak. Ala, agan-anad ka nga rod iti panagbiyahem. Kat pakaamuan na kamin taon no makadanon ka ni Jai. Dito'y ti imbaga ti kabsat ni Nana Lilia nga address ti balay, ti sigod nga amo na. Damok ti agtrabaho kas babaunan. Iso asapay la kuma, tamagustuhan ti agbaling nga amo ti panagtrabaho. Aday tan ti ritaw, agdorbelak. Ay, madam, naimbag nga orasyo. Kastamat kan ka. Sika ka di ti kasukat, ti sigod ang babaon dito'y balay. Wen, madam, siyak nga rod. Ala, umunag ka. Iti kasta, makainana ka. Sigurado ang nabannog ka iti biyahe. Agyaman na, madam. Dito'y ti silid apagyanam, Ivy. Medyo nalawa dito'y asilid. Mabalintidwa. Iso na laang, taagmay may saka dito'y. Sapay ko ma, tamaan no sandak nga agbalin ababaunan nyo, madam. Kinapudno na, damok ti agtrabaho kas babaunan. Ngam di kay agdanag, gapu taado ti amok at trabaho. Nasaya at nga rod no kasta. O sige, aginanaka pa'y. Kat apaman ang makainanaka, isurok to dagiti agbalin at trabahom dito'y balay. Anya nga ta ti pagbanagan ni Ivy iti panagtrabaho na kas babaunan ijay syudad. Papagayam, di uliwayan na denggen tituloy te seryetayo ita alawas anapauluan.
Simple, apanagbiyaga. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Ti Masak Bayan. Ti napalabas. Kasta unay tiragsak ni Peter. Gaputan na ala na matlaangan ti cellphone number ni Sheila. Kat iti may sangal daw. Nagpasyar daytoy iti store ni Nana Lilia. Tapno sarungkaran na ni Sheila. Iti sabali abangir, binili ni Tata Egme ni Ivy. Ngagsingsingpat kumaday toy, intun addan daytoy ijay syudad. Nakadanon nga ron ni Ivy ijay syudad. Iti ayan ti trabaho na, nagsarsarita da iti amo na ani Pilar. Itagagayem, denggan ti tuloy ti seryetay ita alawas ana paulwan. Simple, apanagbiyaga, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Dito'y ti silid apagyanam, Ivy. Medyo nalawa dito'y. Mabalinti pang dua. Isu na laang, tamay may sam. Isu asikalaang ti agyan dito'y. Sapay ko matamaano sandak nga agbalin ababaunan nyo, Ma'am Pilar. Kinapudno na. Damok ti agtrabaho kas babaunan. Ngam, di kay agdanag. Gaputado ti amok at trabaho. Nasayaat nga rod no kasta. O sige, aginanaka pa'y. Katapaman ang makainanaka, isurok to dagiti agbalin at trabahom diti balay. Sige, ma'am. Aginanak pa'y nga rod. Kalpasan na, sursurwak adagos dagiti trabaho dito'y balayo. Igme, nakadanon nga tan ni Ivy iti syudad. Diyak mo. Gaputasan pa'y mat nga imawawag. Ay na, maikawak iti kaawan na. Awan kadwak iti balay. Saan abale? Takanayon na kamot amapan kitaan ni Peter a kaanakam. Huwan matkit di Nasingpat nga ta, ti agbalin nga amo na. Amangan mat, numarigatan ti anak ko, bayat ti kaadana iti syudad. Sigon iti kabsat ko, nasingpet ti sigod nga amo na. Isu nga awan tinaskan a pagdanagam iti anak mo. Nasayaat nga rod no kasta. Tapno saan amarigatan ni Ivy iti trabaho na. Itata na kainanakan, mabalin ka mat siguro nga isuro kadag itinaskan nga aramidam diti balay, Ivy. Wen, ma'am. Mabalinda kun asarwan kadag iti trabaho. Kanayon nga awanak diti balay. Gaputaas asik-aswag kat nga rod ti bakery a negosyo. Isu asikalahang ti kanayon a mabati ditoy. Kat ti kayat ko, kanayon a nadalos. Di mo pagdanagan ti silid ko, gaputa siya kon ti agdalos ijay. Sige nga rod, madam. Aglaba, agluto, kan agdalos ti trabahom. Katjak kayat ti sinsinan at trabaho, Ivy. Kalpasan nagitinaskan at trabahom, mabalin mo ti aginana. Agbuya ka iti TV no kayat mo. Iti kasta, saan ka maburing? Agyamanak, madam. Ken agyamanak iti panangisuro yung kanyak kadag itinaskan nga aramida. Hello, tatang. Hello, anak. Kumusta ka mo tangay? Nasaya at mat. Nagasatak. Gaputan na singpet ti amo. Bayat nga rod ano kasta. Saya atam ti panagtrabaho ma. Iti kasta. Saan nakaapapanawan ti amo ma? Wen, tatang. Talaga akasta ti aramidak. Uray agmay may saak dito'y balay. Say-saya atak ti trabaho. Anya, nay. Apay nga agmay saka. Mapmapan ngamin ni Madam Pilar iti bakery shop na. Iso asisyak lang ita. Sige tatang. Awagan kayong tumanan. Kat agan-anad kayo kumakanayon dita. Uray sika anak ko. Agan-anad kamat akanayon. Wen, tatang.
Sheila, nalpas ka din ti trabaho? Wan Peter, apay ka di? Apag iso, nalpas matan ti trabaho kay restaurant. Iso na panunot ka asukunan. Ay na, kababain mo't. Amangan no madisturbo ka. Saan? Si Kamet. No para kan ka, awan parikot. Oh, no kayat mo, kanain ka asukunan iti trabaho, kan itulod iti balayo. Oray saanan. Kabailak mo't ti agawid asisyak. Sige, no detati ko nam. Ala, umay ka. Itulod ka iti balayo. Sakto mat agawid iti balay mi. Oh, at dayta Sheila. At datan dito'y balayo. Agyamanak iti panangitulod mo kanya ka, Peter. Dumagas ka pa'y tapno makita na ka ni Nanang. Uray saanin. Nakababain mat. Saan? Umay kakit din. Apay kumaamabain ka ngay. Katda kami lang mat kininanang ti adda di tabalay. Ala, umay kan. Naimas to'y lutoy at tinula, Nana Lilia. Ay na, agyaman unay, Peter. Tamagustom to'y linutok asidaan. No amukla kuma dito yak amang rabi Gimata nga kuman iti sidaan. Iti kasta, saan kayo na nagluto pa Ay na, ayos laang Peter. Bayam laang ni Nanang agluto. Gapot taday ti pag-aayat na nga aramidan. Kasta ka di? Wan barok. Katno bilang taagasawa kayon tun ka ni Sheila. Kanayon kayon to apadigwan iti ilutok asidaan. Kumusta mo tinagmalam mo diti balay, Ivy? Nasurutam ka di matlaang dagitinaskan ni aramidam. Wen madam, nalaka lang ang nasursurok dagiti trabaho. Ken sa anak mat anarigatan anagdalus. Ta saan mat adakkel unay to'y balayo. Nasaya at nga ron no kasta. Makita kat nasaya at ti trabaho. Gaputaawan mo ti makitak arugit kanuwara dito'y salas. Agyamanak madam. Kayat yu ka din timangan? Igawan kayon iti kaninyo? O sige man nga rod. Katsika, nangan ka ka din? Wen madam, imuna akon anangan. Mabisinak ngaminan. Kasta. O sige, igawan nak nga rod iti kanak. Diyak makaturog Sapay rabi iuna yan. Maikawak ngamin. Gaputan na yadayuak ka ni tatang. Apay nga tangag may sagayam ni Madam Pilar dito balay na. Awan nga tat asawa na? Awan nga tat anak na? Awan mo't ngamit ti makita ka nakadisplay aladawan iti salas. Kabayatan ti panagdaldalos ko. Ay, sapay lako mata makaturog akon. No anyala ditan ti pampanunutag. Ay, naska na makaturog akon. Gapot ang masapa akmanan nga agriing inton bigat. Nay, nagsapa kamot tan abimangon, Ivy. Alas 4 pa ilaang iti parbangon. Wen madam, iti kasta, marugyakon dagiti trabaho. Mabalin mat, ang madamdamalaangan nga agrugi ka nga agtrabaho. Madam? Ala, agsubli ka pa ilaang ijay silid mo. At dapay 2 nga oras, maturog ka. Nanang, addi ti sweldok itaabulan. Nay, apay nga itod mo kanyak ti swildom, anak ko. Wen tapno addamot igatang yu kadagiti masapsapol yu. Uray saanan, adamot bukod ko a kwarta. Idulin mo laangan day ta kwartam. Tapno adda aramatom no bilang taagkasapulan ka. O sige nanang, ibagayo nga rod no kasapulan yu ti kwarta. Iti kasta, magatang yu adagos no anyaman ti kasapulan yu. Ay na, nagalisto mo ti aldaw.
Makabulan kagaya mo dito nga agtrab-trabaho, Ivy. Wen nga rod, madam. Oray siya, jak na pupuutan ti aldaw. Adto'y ti sweldom itaabulan. Kat no sa isaya atam pa iti trabahom, ingatok ti sweldom. Agyaman ak, madam. Ay na, makapagpauitak matan iti kwarta ka ni tatang ko. Ipauit mo ka di amin, kinitatang mo ti sweldom? Saan, madam? Ti kagudwa, iso ti ipauit ko. Ada mabati kanyak. Agorno ngakmet para iti panagadal ko iti kolehyo. Planom gayam ti agadal. Nasaya at no kasta. Tapno na pinpintas ti agbalin a masakbayam no bilang laang. Hello, Ivy, anak. Tatang, naawat yung ka din ti kwarta ngayong pauit ko? Wen, kaawat ko laeng. Nasayat nga rin no kasta. Gumatang kayo kadagiti masapsapol yu di tabalay, ha? Kastamot tan adiyo liplipatan ti gumatang iti agas yu. Wen, di ka agdanag. Tasya kung ti makaam mo. Di nakpakadanagan, anak ko. Sheila, kayat mo ka diti sumurot kada kami ijay karayan? Asino ngay ti kadwa ta amapan ijay? Daan kaligme. Nabayag ngaminan asaan kami ang nakapan iti karayan. Takasano? Agpada tamat ama kumikom iti trabaho. Sige nga rod, agpakadaak labiit kininanang amangan ngamin no sa pulen na. Sige, damagamatan kini Nana Lilia. No kayat na ti sumurot. Iti kasta, makaaliwak saymat. Anya, sumurutak iti papananyo ko nam Sheila. Una nang, day tati ko na ni Peter. Itikas na, makaaliwak say kayumat. Ne, saan nga ta nakababaen? Amang ano pasig mo't a pamilya laang ni Peter ti adda ijay. Saan, nanang? Gaputan ni Peter met tinangawis kada kayo amapan ijay. Ad-adda nakababain ano di tay patganti awis na. Mabitlaang nga rod anak ko ta agrubwatak. Amang ano datalaang ang tiururayan da. Nagmat-matan ditayan nyo ita, Sheila? Inawis na kami ngamin ni Peter nga umay dito'y karayan. At damot dito'y ni Nanang, kastamot ni tatang mo. Ha? Ay, sayang. Awanak dita. Ay, kailiw kumatan ti agdigo si ti karayan. Kat umay tayon to dito'y inton agbakasyon ka dito'y lugar tayo. Mabalin matkit di Iso na lang, tamabayag pa'y. Sa akto makabakasyon di ta lugar tayo. Sayang namin ti maikisay iti sweldok no bilang laeng. Sa bagay matkit di Mala, aganos ka pay laang Buyain na kami pay laang iti video call. Ha? Unan Buyaan kayo langan, babaan iti video call dito yung messenger. Ivy, mabalin ka di amang luto ka iti adobo asidaan ta? Ay, madam. Ilepas ko labi iti panagdalos ko ijay kusina. Kalpasan na, agluto akton iti pangaldawan tayo. Kaimasam ti agluto ha? Kayat ko ti medyo na apgad a panagtimpla. Arglado, madam. Ni, addan samot sa nga iliyo, madam. Ala, siya kundi bang lukat iti ridaw. Agsubli ka laangan iti trabahom. Sige, madam. Umayan! Ha? Sika? Asino nga ta, ti sangaili ni Pilar. Gagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serye tayo itaalawas, anapaulwan. Simple, apanagbiaga. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan.
Ti Masakbayan. Ti napalabas, insuro ni Madam Pilar ni Ivy, kadag itinasken nga aramiden na. Kat dagos mat ang nakasursuro, ti balasan. Kabayatan na, sinukon ni Peter ni Sheila, iti trabaho na. Kat intulod na daytoy, ije balayda. Inawis nga rod ni Sheila ti baro, nga ijayan amang rabii. Iti matayan da Ivy, kabayatan ti panagsarsarita da iti amo na. Kalaat nga adda nagtuktok iti ridaw. Ita gagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas anapaulwan. Simple a panagbiag. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Asino nga tati tuk-tuk-tuk, madam? Addan samat sa nga iliyo. Siya kung ti mangkita, no asino ti agtuk-tuk-tuk. Ituloy mo laangan ti aramidam ije kusina. O sige nga ruhad, madam. Umayan! Ha? Sika? Pastragan na kumapilar. Kaya't kala nga makasarita. Aniya ti aramidam di ti balay. Apay nga imay kapay lang ditoy. Kas itinakunak. Pastragan nak. Iti kasta. Maibagak no anya talaga ti kagarak kan ka. O sige. Tapno awan ti makunam. Sumar ka. Iti kasta. Maibagam ti kayat mo nga ibaga. Ita, ibagam no anya ti talaga agagaram Manolo. Kat kalpasan da ito'y apanagsarita ta, mabalin mon ti pumanaw di ti balay. Kat di kan agpakpakita pa'y. Pilar. Imayak. Gaputa kayat ko ti agkid daw iti pamakawan kan ka. Aklunek. Ado tinagkurangak kada kayo. Iti day di Anthony nga anak ta. Among ka di, nga aging ta. Kat malaglagip ko pa'y laang day di Anthony. No kasano, ti panagpakpakasi na, nga ornusan ta ti amin kadata. Sakbay nga ipulang natibiyag na. Sisasagana ak idi amang pakawan kan ka, Manolo. Nga uray amok nga adda sa balim. Ngamsika ti saan nga akin kayat itiday taabanag. Pakawanan nak, Pilar. Numabalin la ko mga isubling ti amin. Tapno agbalin anaragsak ti pamilya tayo. Ngam amok. Saan na mapasamak na ita? Gaputawan maten ti anak ta. Talaga saanin ang mapasamak. Gaputa saan kan nga ay ayatan. Kontento akon itibiyag ko, nga oray simple lang. Ala, pumanaw kan. Katjak kayatan nga agpakita kapay kanyak. Madam, nakaluto akon. Mabalin tayong timangan. Sipod nagsarita kayo itay iti sa nga iliyo, kastan ti dyaryo, nakalidliday kad nakaulimag kayo. Kapin ano yung kadiday dyan lalaki, madam? Iso ti asawak, ni Manolo, ngam nabayagan ang nagsina kami. Anya? Ay, adagayam asawa yo, madam. Wan, adaan kami iti maysa nga anak. Ni Anthony. Iso na laang tanasapa apimusay. Gapo iti sakit na kanser. Saan kayo kumaagumura iti day iti adamagak Angam, apay anagsina kayo iti asawa yo, madam. Gaputada sa bali a babae na. Kan saan laday ta? Dandan hindi pa'y mangyawat iti kwarta. Apang paagas kuma iti anak mi. Saan mo't nga umdas ti kwarta iti nga igam ko? Iso asaanan ana ituloy day di Anthony ti nagpaagas. Aging gapim musay. Ay,
Una yan. Nakakaasimot ti anak yu. Agyamanak iti panangawis mo kada kami kininanang ijay karayan, Peter. Ore kaskasano, nakaaliwaksay kaming agpadpada. Awan anyaman na, Sheila. Tinasken, ket nakapag-enjoy kayo kini Nana Lilia. Sheila. At ako maibagak. Ket sapay la ko ma. Tadi ka gumura. Anya dayta. Ibagam lang. Nabayagan nga damarikrik na kan ka, Sheila. Isunalaeng, jak amo no kasano nga ibagakan ka. Peter, Sapay la ko ma, tay kanak iti gundaway ko. Amang iparik na iti ayat ko ken ka. Ikarik, di kan tupulos pasakitan. among Peter, nagasat to ti agbalin nga asawam. Gaputa na singpat kan nagagat ka. Kat agyaman na, gaputa siya kinapilim nga ayatan. Iso sige, ikan kay iti gundaway mo amang iparik na iti panagayat mo kanya. Kat sapay la ko ma, tadi kan to agbaliw. Bukasta, sinungbatan na kan ni Sheila, Peter, kaanakan. Huwan, Uncle. Ay na, amuyo ka di? Nakaragragsakat. Kamaudyanan na. Addan ka ayan-ayat ko. Kahit, kaano nga ron nga iti panagkalay sayaw. Saan pa, Uncle? Kayat ko pa'y nga agadalak iti kolehiyo. Iti kasta. Into na dan trabaho. Makaurnungak to iti para iti kalay sami. Ala, nasayaat nga ron no kasta. Ad-adda nga agagat ka Gaputa addan inspirasyon mo. Uwan, Uncle. Nay, nakaisam ka mo at kabayatan ti panakichat mo dita cellphone mo, Sheila. Asino ayat ti kachat mo? Ni Peter, nanang. Damdamagan na ngamin no anya kano ti kayat ko asidaan. Taumay kanumang yun. Ay uray sa anon, siyaklaan ti agluto. Nakababain mo't no gastos pa'y. Sheila, nobyom ka din ni Peter. Wala nang, idinagdaton kanya. Sinong bata ka dagos? Gaputa makita ken mariknakmat, nga awan to ti agbalin aparikot ko no bilang. Sa bagay, nasingpat ni Peter. Iso talaga ti kayat ko aparakan ka anak ko. Kaano kayo nga nagkalaysa? Awan pa'y dayta iti plano mi nanang. Kuna ni Peter, ituloy na kano ti agadal iti kolehyo. Iti kasta, nasaya ato ti masakbayan ti buklen ni a pamilya. Ay na, nagsaya atan no kasta. Kat no bilang tamaki asawa kan, rumbang amasursurum ti makontento anak ko. No simple laang apanagbiag ti kabailan nga ipaikan ka ti agbalin nga asawam. Mayat na itsayon, tinapatag, naragsak ka iti denana. Umadanin amay boss ti abasto dito'y balay. Kaya't ko amapan kay di palengke, sakbay nga aglaba ka, Ivy. Sige, madam. Mapanak agpalengke. Basit laang matilabak ita. Iso nga okay laang numapanak pa'y lagatang kadagiti abasto tayo. Yala anak nga rod ti papel kan lapis. Tailistak amin dagiti katangam. Kan sakbay amapanak ijay bakery, itulod kan ijay palengke. Ay, sige, madam. Mabit lang nga ruda, tamangala kiti pagsuratan nyo. Kalpasan na, agsukatak biit. Tapno makapanak matan ija palengke. Sakbay amapanak iti trabaho. Itulod ka pa iti trabaho, Sheila. Uray saanan, amangan numala daw ka iti trabahom gapo kanya. Saan? Nasapa pa'y mat? Katapaman amalpas ti trabaho, urayan na ka. Agiddan tanton nga agawid. Si Kamot, ispul din nak na unay gapo iti kastang aramidam. Anya ko ma, ket agayan ayat tamet. Anya nga iti sirbik anubium, no di ka man lamay itulod kan masukon iti trabaho. Ala, umikan. Amangan numala daw tapay iti trabaho ta.
Apay nga daka diti pasdak ko, Manolo. Anya ti aramidam ditoy. Umay ko kumayawat kan ka daytoy. Di kagdanag. Pumanawak matlaeng, Pilar. Ha? Cake day taimot mo? Panagkunam ka di, kat maayayo nak babaan iti day ta a cake? Pangaasim, Pilar. Awatem ko ma. Daytoy lang amin ti amak awagas. Tapno makabawiakan ka. No kumata inaramid mo day ta, idi si bibiyag pailaang ti anak ta. Nasaya at kuma. Siguro, naragsak tayo kuma, nga agdadan na ita. Amok, Pilar. Saan ko na may subli ti amin? No amumla ko ma, no kasano apagbababawiak dagiti naaramid ko kada kayo, iti day di Anthony. Naman niya karod, naladawin ti amin. Sige, pumanaw akon. Kat sapay la kumata dumteng to ti aldaw, ang mapakawan nak tumitlaeng. Madlaw ang nabannog kayo itang aldaw madam. Ngamin, nasapa kayo ang nagawid. Talaga na banugak, Ivy. Kaya't ko ti maturog. Iturog yu pa'y langarod, madam. Iti kasta, makaina na kayo. Apag isunton ang nakaluto ak iti pangrabi O sige, riingan naktulangan no makaluto ka, ha? Iturog ko pa'y labiit. Anthony, anak ko, sika ka ding agpaiso ti makitkita. Un mama, siyak daytoy. Ti kakaiso ng anak yo kan ni papa. Kailiw ka una yan, iho. Katagi amanak. Gapot na arakop ka manan, anak ko. Oray siyak mama. Kailiw kayo matan. Sorry Nung nasapa kasi mina kada kayo. Amuyo ka di mama. Naragsakak ita dito'y ayan ko. Gaputa awanan pulos mariknak asakita. Saan ako na marigrigatan? Ngam naragdagsakak. No pakawanan yun ni papa. Katag sinublian kayo. Anak ko. Mapatganyo ka ditikid daw ko, mama. Tauray no awana kon itisidong nyo. Adda aklat na ditoy, amang bambantay kada kayo. Isunga urnusan yun ti anyaman aparikota, itinagbaatan nyo kan ni papa. Ha? Anthony, anak, mabait lang. Kaya't kapay ama kasarita. Anthony! Anthony, anak! Anthony! Anthony, anak ko! Madam! Madam, apa yan? Anyak, mapaspasama ka na kayo. Ti anak ko. Naitagtagainap ko, ti anak ko. Ay, mabit lang, madam, ha? Yalaan kayo itidanom. Anya jay kunayo ang naitagtagainap yu itay, madam? Ay, naitagtagainap ko na di Anthony. Kat kid-kid dawan na. Ano mabalin? Kat ornusan mi kanon, ti saan mi nagkinaawatan iti amana. Ay, kasta madam? Kat anya nga itimbaga na kada kayo. Naragsak kano itan, iti ayan na. Ngam naragragsak pa'y kano. Nagdan na kami manan, kini Manolo. Panagkunak. Husto ti ibagbaga ni Anthony iti tagtagainap yu, madam. May mayat no pakawanan nyo ni Sir Manolo. Iti kasta, agbalin kayo manan anaragsak. Ipagpagapuyo langan iti anak yu. Oon gayam. Sa dino ti ayan ti cake nga indisuk itay dito lamisaan. Apay nga awan matan dito Inkabil ko iti ref, madam. Erwar kon tulangan inton malpas tayo amangan. Peter, saan ka di nga imbagam idi a planong manan ti agadan? Wen, Sheila,
Ituloy ko ti agadal iti kolehiyo. Sayang mati kurso anarugyak no jak ituloy. Kaano ka nga rod nga agenrol? Planok ti aginrol ita a semester. Ket bayat ti panagadal ko. Agtrabaho aklata kas waiter. Iti kasta, adda pangalak iti allowance ko. Nasaya at day ta planom. Kat namnamaam ti suportak ken ken. Hello, Insan Peter. Hello, Insan. Kumusta kan? Nasaya at mutlat ta, Insan. Kalkalpas ko launay ti trabaho. Si Kangay, kumusta kan? Nasaya taklat tamet. Kagap-gapok unay iti universidad. Napanak nag-enroll. No kasta? Ituloy mo ti agadal? Uy, Insan. Sayang mo tinalak a kurso nung jak ilipas. Ay, good luck nga rod, Insan. Sigurado ang nagngangatun to dagiti gradom. Gapo ta inspirado kang agadal. Pilar, busy ka di ita. Saan? Agawid ako ni Jebalay. Gaputa awanan tinaskan nga aramidak diti bakery. Mabalinta ka diti agsarita, uray apagbiit laeng. O sige. Adda mo tinaskan nga ibagakkan ka. Ala, ibati mong ti kotsem dito pasdak mo. Tilaangin lugan ko ti usarenta. Apay pailaang aditi balayo, tinangiyagam kanyak Manolo. Mabalinmat nga itilaang ang ruwar ti pagsaritaan ta. Kan maysa, amangan no agapa kayo iti kadandanam no bilang laang. Di kagdanak, Pilar. Nabayagan nga awan ti kadendenak. Ha? Ken nasaysayatan dito apagsaritaan ta. Gaputan na ulimag. Saan ka di nga imbagamitay nga damat ibagam kanyak? Manolo? Anya ka di dayta? Ibagamon. Iti kasta, maibagak met ti kayat ko nga ibagakan ka. Anya nga ta, ti ibaga ni Pilar kan ni Manolo. Gagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo ita alawas anapaulwan. Simple, apa nagbiag. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ti masakbayan. Ti napalabas, naklaat ni Pilar. Idi nakita na ti asawa na, ani Manolo. Tasim marongkar daytoy iti balayda. Nakarik na nga rod dayto iti pungtot ken liday. Gaputan alagip na ti maipapan iti day di Anthony nga anak da. Kastameten tinagkurangan ni Manolo kadakwada nga gina. Iti may sa arabii na itagtagainap ni Pilar day di Anthony nga anak da. Ket nakuna daytoy anaragragsak pay no mapakawan ni Pilar ni Manolo ket agsinublian da. Kinid daw mat ni Manolo ken ni Pilar nga agsarita da. Ita gagayam, denggan tituloy te serye tayo ita alawas anapaulwan. Simple, apa nagbiag. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Apay adito'y pailaang balay mo ti pagsaritaan ta, Manolo. Mabalinmat nga itilaang ruwar. May mayatan adito'y ti pagsaritaan ta. Panaul-ulimag. Kan may saan ko laeng abalay daytoy? Balay mo, Mart, gaputa agasawa takit nga rod. Amangan no maamuan daytoy ti kadandanam. Kat amangan no agapa kayo pay. Nabayagan nga awan ti kadendenak, Pilar. Isungawan tinas ka na pagdanagam. Saan ka di nga imbagam nga damat ibagam kanyak? Anya ka di dayta? Ibagamon. Iti kasta, maibagak met ti kayat ko nga ibaga. Naitagtagainap ko day di Anthony idi Rabi. Nakunana, anaragsakan iti ayan na ita. Ngam naragragsak pa'y kano, numapakawan ka. Kat ornusan ta dagiti baanag asaan ta nagkinaawatan. Ha?
Kaya't ko lang nga ibaga, anakasagana akon amang pakawan ken ka. Para iti anak ta, gaputa amok, maragsakan ni Anthony no agsinublian ta. Agyaman hak, kamaudyanan na, napakawan nakmatlaing ang Pilar. Nabayagay nururay ko na ito'y agundaway. Kat ulitak manente akid daw iti pamakawan kan ka. Kadag iti nagkurangak kada kayo iti anak ta. Nanang, makumikom kayo manen amang i-display kadag iti lako yung Wan anak ko, masapul amay display yung dagitoy, na sigurado. Adumanon to umay agatang inton madamdama. Talaga mo't anapik sa to istor tayo Adulan tati umay agatang. Wan gaputa na laklakabasit ti magatang ditoy. Ngam iti daddo mga istor akaabay tayo. Kan maysa, ad-ado ti magatang da ditoy. Nanang, kaya't yung kadi apalawaan tayo to'y istor? Iti kasta, ad-ado pa'y ti mabalin nyo nga ilako. Mabalin mo tanak ko. Tadamot kwarta maarabat para iti dayta. Ibagayo nga rod no kaano amarugyan ama palawa. Iti kasta, makasapul tayo iti mabalin nga agkarpintero. Sakbay ang mapanak iti opisina, itulod ka pa iti pasdek mo, Pilar. Day tamot ko mati ibagakken ka. Awan mo't sa bali a pagluganak. Gaputa adakot nga rod ijay ti kotsek. Nagpaisaganak iti makan iti babaunen. Manganta pa isakbay a rumwarta. O sige, tapno sa anak ko nga agpaisaganak ni Ivy iti makan. Agawid akpay ngamin ijay balay. Apaman a maalak ti kotsek ijay pasdag. Sa dino tinapanan nyo idirabi, madam. Apay asaan kayo ang nagawid diti balay? Iti balay ni Manolo. Ijayak a naturog. Pasensya kan ha, no saan ka naawagan. No kasta, napakawan yun ni Sir Manolo, kat nagsinoblan kayon, madam. Wan, kat amang ano umakarakon iti ayan na iti mabiit. Di ka agdanag, gaputa sumurot ka. Ituloy mo lata ti agserbi kanyak kas babaunan. Ay, agyamanak, madam. Kunaklakit din no maawanan akon iti trabaho. Gaputa panawan yun ti balayyo. Saan? Gaputa ang mukmat a kasapulang ti trabaho. Para iti panagadal mo. Isung agsagana ka. Tadwa kaminton kini manuhulo nga agbalin nga amom. Wow! Nagtaer ka matan iti kasta a pormang, Peter. Bagbagay mo at talaga tinaka-uniforme. Agyaman ak Sheila Kamaudyanan na. Maituloy ko matlangan ti panagadal ko. Ket apaman na makaturposak. Mangsapulak adagos iti trabaho. Ket agkalaysatan tumeten. Iti kasta, makapagdinatan iti agnanayon. Urayek day tagon daw ay, Peter. Ket sapay la kuma, tauray naragpat mo dagiti arapaap mo iti biyag. Di kanto ko maagbaliw. Kan may mayat matlaang ti simple a panagbiag. Naragragsa. Husto ka. Uray simpleng tulang ti adda panagbiag ta, into nagasawatan. Okay laang. Ti importante, naragsak ti buklen ta a pamilya. Ket di kagdanak Sheila. Uray naragpat kon ti arapaap ko. Ikarik ajak to pulos agbaliw. Ken, kastamet ten asaan to apulos nga agbaliw, ti panagayat ko ken ka. Lukasta, pabaliwang to'y istor mo, Lilia. Wan igme, palawaan me, iti kasta, ad-ado ti mabalin a mailako. Di, agbalintaw na amin ni grocery. Kasta nga road, kat inton malpas, mabalin min tumuton ti mangalakan ni Sheila iti mabalin akadwa nga aglako. Iti kasta sa anak to unay amarigatan. Ay katun sigurado, adunto ti mga yata nga agtrabaho iti istoryaw. Nang runa dagiti estudyante.
Mabalin da ti agtrabaho. Tapno da pangalaan da iti allowance da. Nakasagana ka ka din, Ivy. Umakartaitan ije balay miki ni Manolo. Wen, madam, nakasagana akon. Kan naisaganak matan dagiti gamit tayo nga umakar ijay. Nasaya at nga rod no kasta. Urayan talabiitan ni Manolo. Iti kasta, ijay ang mailugan dagiti gamit niya ipan ijay. Aguray ka. Kaslada na lipatak nga alaan iti selid ko. Anya day ta, madam? Ibagayo lang, no? Anya day ta. Tasya kun ti mangala. Saanan? Urayan naklabiitan dito'y salas. Siya kon ti mapan mangala. Daytoy gayam ti balayo, Sir Manolo. Nagpintas, kan nagdakkal abalay. Manipod ita, dito'y kayon ngagnaed kini Pilar. At dua ababa una nakadwam dito'y. Isuasan ka una amarigatan iti trabahom, Ivy. Kan gaputadwa kami matan kini Manolo nga amom, ingatom iti sweldom. Isungad adda kuma nga aggagat kay ti trabahom ha. Ay na, agyaman ak unay, madam, sir. Dakkal atulong yu kanyak nung umato ti sweldok. Dardaras ang makaurnungak para iti panagadal ko. Mala, ibagam iti may sa ababaunen. Tagluto kayo iti naimas at araon. Katapaman na makaluto kayo, kaya't may ngaglalanglang tayo amangan. Wen tatang, kasta timbaga kanyak dagiti amok. Ingato da kano ti sweldok. Gaputadwadan a pagserbyat. Dagsaya atin no kasta, anak ko. Dakil atulong day takan ka para iti panagadal mo. Wen, tatang. Amuyo, dakdakkel itatoy balay nga ayan ko. Ngam saan amarigatan iti trabaho. Gaputadda kakadwak ababaunan ditoy. Mayat ano at nakadwam dita ababaunan. Ngam anak ko ha. Saan nagaputadda kadwam dita. Kat agsadot-sadot kang agtrabaho. Di mo ko maaramiden da ita. Tapno sanda ka apapanawon dagiti amaw. Wen, tatang. Jakmat kayat ang mapukawan iti trabaho, At addakit di ngaggagatak. Gaputan na nayunan ti sweldo. Kumusta mo ti trabaho mo iti opisina, Manolo? Nasaya at mat. Sika ngay, kumusta ti pasdek mo? Sa anak anapan itay. Kaya't kung gamin ti aginana. Sana bahali, taadamot ti taltalkak nga agbantay ijay. Pilar. Kasanuntungatan dagiti sanikwata. Awan mo ti sabaling agtawid. Gaputawan mo ti kakaisunang anak ta. Oon nga rod. Siguro, no si bibiyag lang day di Anthony. Nalabit amay samot itaan negosyante. Kanamangan no adapay kit dinasawa na ita. Sayang. No kumata sana ka nagbabae idi. Nakaden natapay kumati anak ta. Sakbayan na tayo. Lipata mon tinapalabas. Tinapatag, kat naragsak ta. Awanan ti parikot ta. Panunutan talaangan ang naragsakan ni Anthony, no sa di inuman ti ayan na ita. Agdalusak pa'y diti salas. Sakbay at tumulong ak iti trabaho iti kusina. Nakababain mat kadagiti amok. No makita da asaan pa'y anadalus dito Asino nga tatakin ladawan iti dahitoy? Dahitoy siguro ti agnagan iti Anthony akakaisuna nga anak na Madam Pilar. Nataar. Karuprupa na ti amana. Sayang laang. Gaputan na sa pangimpulang na ti biyag na. Nay,
Itkita ang matgayam tila dawan day di Anthony dito'y salas, Ivy. Amom, no si bibiyag laang day di anak mi. Kayat da ka, apara kan kwa na. Gaputan na singpat, kan nagagat ka. Madam, Tunggal malagip ko day di Anthony. Kit-kitahak laang tila dawan na. Kat babaan iti day ta, mapunas ti iliw ko kan kwa na. Awan gayam, saan ka di anak ko ng kanyak? Akayat mo nga ituloy ti panagadal mo? wen madam. Iso anak paayak kas babaunan nyo. Tapno makaurnongak para iti day tabanag. No kayat mo, pagadalan da ka. Kabayatan ti panagsirbim kada kami. Awan ti parikot mo iti allowance, kan pang matrikulam. Gaputada kami kini Manolo ti makaam mo iti amin. Agyaman ak unay no kasta, madam. Saan kun aparikot ti panagadal ko? Ay na, nagmayat ti pan nakaaramid to'y istoryo, nanang. Dakkelan ti nagbaliwan na. Wen nga rod anak, kat agyaman ako na ititulong mo. No saan agapukan ka, saan kumamot anapalawa to istorta. Ay na, nanang. Awan day chay. Basit labanag day ta. Tano saan agapo ka na kayo? Saan ako mamat anak kaadal ita? Nabailan nyo tinang paadal kanyak. Gapo iti negosyo yu asari-sari store. Iso nga ita, tulungan kayo mata. Tapno ad-ad dapay amapaduras tayo to'y nabayagan a pagbibiyagan tayo. Agyaman akmanen, Sheila, anak ko. Nasaya at mata na panunot mo at tulungan ni Ivy, Pilar. Kinapudno na, ibagak kumakan kadayta. At tulungan tayo iti panagadal na, gaputa sayang met no sana makalpas. Talaga apur sigido ni Ivy ang makaadal. Gaputa nagtrabaho pa'y dito'y syudad, tapno laang makaurnong iti pang matrikulana. Kat sigurado asan ang masayang ti kwarta, no tulungan ta. Kasta? Wan, damo na ti agtrabaho kas babaunan. Ngamno pa'y kasta, mayat ti panagtrabaho na. Kas makita mo't, awan pulos ti makita arugit dito'y salas. Gaputa saan kat ngarod asinsinan ti panagtrabaho na. Intun sumaruno ang makasaritam. Damagam no kaano ti plano na panag-enroll. Iti kasta, maitad ta adagos ti pagbayad na iti matrikula na. Intun sumaron apa nagsasarak ti planok apa nag-enroll, madam. Agbakasyon nagpaidyan lugar mi. Kailiw ko ngamin ni tatang. O sige, agbakasyon ka ajay lugaryo. Iti kasta, makapagbanding kayo mat iti amam. Agyaman ak unay, madam. Tapalubusan dak ngagbakasyon. Ay, no kayat yugayam ti sumurot ka ni Sir Manolo ijay probinsya mi. Umay kayo, tapno makita yung mat ti lugar mi. Mabalin mat. Iti kasta, makapasyar kami mat kini Manolo. Ta saan lang apasig a negosyo ti ininto na rin mi. O sige, ibagak nga rod dahito kan kuana, apaman a sumangpet. Ay na, agbakasyon kan dito lugar tayo, kunam, Ivy. Wen, insan. Kadwak dagiti amok. Awisak man mat edad di lugar tayo. Iti kasta, makaaliwak say damat. Ket, kaano nga roti isa sangpet yo? Sigon iti amok a lalaki, agbiyahe kami inton rabihin o bigat. Pakibagantulangan ka ni tatang. Gaputadyak mo't masangong awagan. Sige insan, ibagak adagos da ito kini Uncle Egme. Welcome to our place, Madam Pilar, Sir Manolo. Pasensya kayo, dito na numuabalay mi ha. Awan anyaman na, Ivy. Agyaman kami unay iti panangawis mo kada kami ditoy.
Ay, wen gayam. Iso ni tatang ko. Naimbag nga orasyo, mama, sir. Kastamat kan kakabsat. Ibagayo laeng, noan niya ti kayat yu asidaan. Taitamat laeng, mapan kami agpalengke ken ni Ivy. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas, anapaulwan. Simple, apanagbiag. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kasta unay ti ragsak ni Manolo, gaputan napakawanan daytoy ni Pilar, kat nagdenadamanen kas agasawa. Kabayatan na, nagdesisyon da at tulungan da ni Ivy, para iti panagadal na iti kolehyo. Napanunutmat ni Ivy ti agbakasyon ijay lugar da. Sakbay ti panaginroll na, kat inawis na dagiti amo na. Maragsakan mat ni Tata Igme, anak amo kada Pilar ken Manolo, nga amo ni Ivy. Itagagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Simple, apanagbiag. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agyaman kami, iti panangawis mo kada kami dito'y lugaryo, Ivy. Kamaudyanan na, makaaliwaksay kami matlaangan ka ni Manolo. Awan anyaman na, madam. Pasensya kayo lakuman dito'y nanumo abalay mi, ah. Awan parikot, ayos laang. Ay, wen gayam. Iso ni tatang ko. Tatang, dagiti mat dagiti amok. Damadam Pilar kan Sir Manolo. Naimbag nga orasyo, mama, sir. Ibagayo laeng, noan niya ti kayat yu asidaan. Tamapan kami agpalengke inton madamdamakan ni Ivy. Naimbag nga oras mo, met, kabsat Egme. Urayan niya ti sagana yu asidaan. Saan kami anapili kini Pilar? Sige nga raw da. Gumatang kami laangan itilamas kan natang asidaan tayaw. Adun sa launay ti pinalingke tayo asidaan, tatang. Kunak nulamas kan natang lang ti mailuto. Ngam gimatang kayo pa iti 5 kilo akarlit baboy kan baka. Wuna, nakababain mat. Nubasit asidaan ti maipasango kadakwada. Ije balay da. Basit lang ti mailutluto asidaan. Jay la eksakto kada kami. Bayamon, italaang mat nga agluto ta iti adu asidaan. Tadakat nga rod bisita. Sa bagay matkiti ah. O sige, tulungan kayo amang imot kadag iti ginatgatang tayo, tatang. Iti kasta, makaawid tayo iti balay. Nagmayat gayam dito'y lugar da Ivy, Pilar. Presko ti angin, ken nagadupay dagiti mula a prutas, ken masetas iti arubayan da. Wen nga rod, kasladyak kayatin ti agsubli ije syudad. Kay kayat kun ti agnaod ditoy, numabalin. Saan mo da mabalin? Gaputad damat negosyo, ngas asikaswenta. Awan mo ti sabali ang mga sikaso kadagijay, nubilang tasaan ta nga agawid ijay syudad. Mabalin talatta mo ti agbakasyon ditoy, no kayat ta ti agrelax. Total, welcome tamatan dito'y ayanda, Ivy. Wen, day talangan ti aramiden ta, Pilar. Nakaawit ka gayam dito'y lugar tayo, insan. Wen, insan. Itay pailaan nakasangpot kami ah. Kadwak dagiti amok nga imay ditoy. Isumot lagayam ang nagado dagiti pinalingkiyo kini Uncle Igme. Tadamot gayam sa nga iliyo. Wen, iso nga umay kanto ije balay inton madamdama. Tamangan tayo. Awisang matanda Sheila kan ni Nana Lilia. Ay, sige man nga rod. Ibaga kini Sheila nga umay kaminto inton madamdama ije balayo. Saan ka di nakababain ka dagiti sa nga iliyo? Saan? Nasingpat da Sir Manolo kan Madam Pilar.
Iso nga awan ti rumbang apagbainam kadakwada. Insan! Da kayo gayam ti amo ni Ivy, Madam Pilar, Sir Manolo. Nasaya at mata nakaumay kayo dito lugar mi. Awan, Sheila. Apag iso ngamin, panunod ni Ivy, tinagbakasyon. Sakbay nga aginroll para iti kolehiyo. Iso aday chay, simurot kami ni ti asawa. Maragsakan kami ang makaamamo kada kayo, madam. Uray da kami, maragsakan kami mo't amakam-amo kada kayo. Nukas na, agadal kan iti koleyo, Ivy. Wen, Sheila. Tulungan dakda Madam Pilar kan Sir Manolo iti panagadal ko. Ket awanan ti parikot ko. Gaputa isudan ti makaammo iti amin ang magastos. Ay na, agyamanak iti panang tulong yu iti anak ko, ma'am, sir. Ti Diyos, ti makaamaw amang tarabay kada kayaw. Ay be, anak. Rabiin, ngamapay nga adda kapaylaan dito'y ruwar. Kayat ko lati agpaangin, tatang. Nabayag ngamin asa anak-anak kalang ab iti presko nga angin. Gaputa ijay syudad kat nga rod ti pagtrab-trabawak. Huwan nga rod, anak ko. Amom anak ko, nagasat ka. Gaputa na singpat dagiti nagbalin nga amaw ma. Agasam, tulungan da kapay iti panagadal mo. Wen nga rod, tatang. Kat pagyamanak unay dayta, taadada ang makatulong kanyak. Huwan gayam, anak ko. Madamag ko man. Awan ka di anak da Sir Manolo kan Madam Pilar? Ada ka kaiso ng anak da? Iso na lang tanasap apim musay, gapo iti sakit na kanser. Kasta ka de. Ay na, nakakaasimat nga rod ati anak da. Wen nga rod, tatang, ang talaga akasta. Dumteng ti oras nga ipulang tayo tibiyag tayo iti na marswan. Dakkel gaya man tinagbaliwan to istoryo Nana Lilia. Grocery store itan. Wen, balasang ko. Napalawad ay to'y gapo iti tulong ni Sheila. Ken, adda pa yan dagiti katulungan nyo. Estudyante dagita balasang ko. Awan kano ngamin pangalaan da iti allowance da. Iso da ita. Umay da ag part-time dito, kasta nga awan klase da. Wano at idog ti bakasyon da. Nasaya at daytaan na panunot yun, Nana. Makatulong kayo kadagiti estudyante para iti panagadal da. Sheila, itay kapay nga adda dita nga agireprepak kadagiti asukar. Aginanakamot anak ko. Bay andak ka dila ang nanang. Saan mo't anadagsan at trabaho ti araramidak. Kan may sa nakadalusak mo't tan ije balay. Wen gayam, kaano aya ti plano yu apa nagkalay sa ni Peter? Magagaran akon ama addaan iti apo ko. Inton makaturpos iti koleyo, nanang. Mabiit tulaangan day tang urayon. Kat apaman amalpas ti kalay sami. Ipaayanda kayon to iti adong apo. Maala, agawaan nyo nga rod anak ko. Iti kasta, adan to sumaruno amang imanihar dito'y grocery tayo. Un ka dinanang, mapasamak to day ta akal kalikaguman nyo. Anya, damdamagan ni nanang mo? No kaano ti panagkalaysata, kunam, Sheila? Un, magagaran ka nun ang makakita kadagiti agbalin nga apo ko na. Anya, unay ni Nana Lilia. Sana bale, pagkalaysata, apaman ang makaturpusak iti panagadal ko. Sapay la kumatatong palam ti karim kanya ka, nga urayan nak, Sheila. Un, apay kit din asaan ka nga urayan. Among Peter, nagasat na. Gaputa si ka tinagbalin a kaayan-ayat ko. Kat oray no busy ka iti panagadal mo, at dalat ta panawon mo para kanya. Siyempre mabalin ka dimat ang mapukawan ak iti panawan, para iti babae nga ayat ak unay. Uray ka sanupay ti kinabisik iti panagadal ko,
Sa anak to Apolos ang mapukawan iti panawan ken ka, Sheila. Madam, apay ada kayo matindagin innaw kadagiti nanganan tayo. Binaybayan nyo lakuman di talamisaan, ta siya kun ti makaammo. Ay na. Bayan na kadilaang Ivy. Iti kasta, adamot aramida kure kaskasano. Ay, nakababain mo't kada kayo madam. Da kayo matan asa nga ili ti agin innaw. Ayos laang. Amom kadi. Sigod amarikrigatak. Agnanaad kami idi kadagiti dadakkel ko iti kalkalapaw. Ngam idi nakalpasak iti panagadal ko. Nagbaliwan ti amin. Nang runa, idi inasawa tibak nang. No kasta, nairuam kayo iti simple a panagbiag, madam? Kunak no sigod abak nang kayo. Saan? Kaskan ka, simple laang ti panagbiag ko, idi kabanbanwagak. Isu nga awan parikot, no tumulong nga kadagiti trabaho iti balay. Pilar, nasken ngagsubli tayo ni Jay syudad inton maminsan ngal daw. Masapul nga minasumrek ako ni ti opisina. Ay, numabalin. Jakpay kayat ti agawid. Kayat ko pa'y ti agnaod ditoy. Sana bale tagsublitan tumanen ditoy. Kan maysa, masapul nga aginrol ni Ivy iti pagadalan. Wan gaya. Umada ni gaya mo ti pa nag-enroll para ita semestre. Ala, ibagata nga rod ka ni Ivy nga agsublita yun ijay syudad iti mabiit. Iti kasta makapagpakada kanita atang na. Nagdaras mo ti pa nagbakasyon nyo, Ivy. Agsubli kayo matgaya man ijay syudad. Wen, tamasapul nga asikaswan da madam kanserte negosyo da. Isu nga iti mabiit, agpasyudad kamin. Kaano nga iti pa nagsubli manan dito eh. Dayta ti jakam mo. Agenrolak matan. Ani, umadanin ti pa nagsasarak. Sa bagay, ag-video call tanto latan. Iti kasta, updated talat ta kadagiti mapaspasamak. Uray aginadayutan. Wala. Kat di naktuliplipatan apakaamuan no agkalay sa kayon iti kasinsin ko, ha? Iti kasta, makaawidak diti lugar tayo. Ivy, anak. Di mo liplipatan ti kanayon abilin ko kan ka, Saysaya atam to ti panagadal mo. Wen tatang, di kay agdanag. Laglagi pak akanayon dagiti bilin nyo. Di ka pa'y lamaki boyfriend, wano maki asawa. Into narum kumati panagadal mo. Iti kasta, maadaan ka iti napintas amasakbayan. Wen ka di, tatang. Jakmat kayat amadismaya da Madam Pilar amang paadal kanyak. Iso adi kay madanagan. Agadalakpay, sakbay amaki asawa. Nasaya at nukasta, anak ko. Ita, tanakasangpot tayon dito'y balay. Kaya't ko apagsaritaan, dati may papan iti panagadal mo, Ivy. Sige, madam. Anya ti kayat mo nga alaan a kurso? Kayat ko kumati agbalin a maestra, madam. Iso nga education ti alaak a kurso. Kasta ka di. Alang nga rod, inton bigat matlaang. Kuyugan ka mapan iti pagadalan, tapno aginrol ka. Iti kasta, mabayadan tanti matrikulam para itaas semestre. Ay na, nagmayat matanday ti nga universidad a pagadalak, madam. Madlaw ang inginaan. Sa anak samot ama ikari nga agadal ditoy. Una yun ta saan ama ikari? Apay mo tanako nam ti kasta. Gapot a marigrigatak, madam. May saak lang a babaunan. Ay na, pagyamanak launay titulong nyo kanyak. No saan agapo kada kayo? Saan ko ang maituloy ti panagadal ko? Saan mo apanunutan dayta?
Manipod ita, ibilang dakan kaspudpud no nga anak mi kan ni Manolo. Kat ibilang na kami matan adadakal mo. Kat no bilang ada ka sa pulam, ibagam adagos kada kami. Nagdaras sa talaga ti panaglabas ti panawan. Umadanigaya man ti maikatalupulok at 5 nga anibersaryo ti panagkalaysata. Uwan nga agpaiso. Ay, kunak no saan tan amadanon ti anibersarita. Ay ayatin ka unay, Pilar. Unay matanday ta panangarakop mo kanyak. Ay, ayaten ka unay, Manolo. Kaya't kung agselebrar ta iti anibersaryo ta. Kaya't kung nga damaangay a renewal of vows, iti daita aguntaway. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Gagayam, di uliwayan adenggan, ti paggibusan, ti seryeta yu ita alawas, anapaulwan. Simple, apanagbiag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ti Masakbayan. Itagagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryeta yu ita alawas, anapaulwan. Simple, apanagbiag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nagdaras sa talaga ti panaglabas ti panawen. Umadanigaya man ti maikatalupulok at 5 nga anibersaryo ti panagkalaysata. Uwan nga agpaisuan niya. Kunak no saan tan amadanon ti anibersarita. Ay ayaten ka unay, Pilar. Unay matanday ta panangarakop mo kanyak. Ay ayaten ka mat, Manolo. Kaya't kung agselebrar tayo iti anibersaryo ta. Kaya't kung damaangay a renewal of vows iti dayta agundaway. O sige, no dayta ti kunam, Manolo. Ivy, kaya't kung awisam datatang mo, tapno umayda dito'y syudad. Ha? Apay ka di, madam. Ag-celebrate kami ka ni Manolo iti 35 anniversary mi. Kat adan tumaangay a renewal of vows. Ay na, nagmayatan, madam. Ay, sayang. No si bibiyag la kumaday di Anthony. Sigurado ang naragsak day jay. Gaputan na urnos kayon adwa ka ni Sir Manolo. Saan laday na? At dapay maangay a renewal of vows yo. Wana, naimbaglaangan, ta nagpatagtagay-hinap kanyak ti anak ko. Tano saan, ang mga nukagurak pa'y laang ni Manolo nga ginggayta. Katagyaman akmat iti balakad mo kanyak, Ivy. Gapoy ti dayta, nakaamirisak kat napakawan ko ti asawak. Awan anyaman na dayjay, madam. Gaputain bilang kayong matan kas inak. So binagaan kayo idi. Kat agyaman akmat iti panang tulong yung kanyak para iti panagadal ko. Ikarig, agadalak na imbag. Tapno saan asayang ti panang tulong yung kanyak. Ay, anday ta. Ay, nakasakdo akong iti danom hapagdigos ko. Ay, agdigosak. Kalpasan na. Mapanak man agistambay di Estor Dalilya. Awan matan tinaskan nga Ramida kat. Ne. Adaw mawawag ah. Ne. Ni mat Ivy. Ah. Hello, Ivy. Hala, tatang. Agsagana kayo. Taumay kayo kano diti syudad iti mabiit. Ha? Nay. Anyangay ti Aramidak dita. Invited kayo iti panang celebrate na Madam Pilar kan Sir Manolo. Iti 35th anniversary da. Awisin nyo kano da na Lilia kan Sheila. Kasamot ni San Peter.
Aggigiddan kayon ton nga umay ditoy. Sige nga raw, anak ko. Apag isaw. Mapanak ije ayan da inton madamdama. Kat ibagak to day takadakwada. Wanlilya, maawis tayo kanaw iti 35th anniversary da Madam Pilar kan Sir Manulaw. Day tati imbaga kanyak ni Ivy itay imawag. Nasken nga rod nga agsagana tayon. Iti kasta, makapantayo iti syudad. Talaga nagsaya at dagiti nagbalin nga amo ni Ivy anya. Agasan nyo, invited tayo pa iti celebration da. Pudnot ako na balasang ko. Kayan saan laaday ta. Tulungan dapay ni Ivy para iti panagkulehiw na. Iso ang nagasat ni Ivy. Kaputa saanan nga agparikot iti panagadal na. Nagasat launay, gaputan na addaan iti nasisingpet nga amo. Sakbay ti panagselebrar ta iti anniversary ta. Mabalin ka dia sumarong karta iti tanom na iti Anthony. Sige. Apama na maasikasok dagiti nasken na maasikaso iti opisina, mapantay iti sementeryo, Pilar. No kayat mo, sumurot kan kanya iti opisina. Iti kasta, agdiretsyo tanto ni Jai. Sige. Awan matan tinaskan nga aramidak. Iso amabalin ko latati sumurot kan ka. Alangarod, mapantan. Tapno maaramid ko pa dagiti nasken nga aramida kay Jai. Nasaya at matadakan, Peter. Itay peng or-orayan ka. Apay ka di? Adda ka di napatag nga ibagam, Sheila? Kuna ni Tata Igme, amaawis tayo kano iti wedding anniversary dagiti amo ni Ivy. Iso mapantayo iti syudad inton rabi Kasta ka di? Ay, naimbaglaangan nga rod. Tanalpasan ti exam mi. Awan ti parikot no sumurot kada kayong agpasyudad. Nasaya at nga rod no kasta. Tapno makapasyar taman mat. Naskan nga rod nga isagana mon dagiti arwatam. Iti kasta, awan ti malipatam. Napayagaya mo na sana ka nakaumay dito'y tanem na di Anthony. Danda ni Jack pa yan malagip no kaano tinaudi nga ipapan ko dito'y. Sana bale, tinapatag ita, nasarong karam ti anak ta. Anthony anak, pakawanen na kuma. Pakawanen nak, kadagiti nagkurangak kada kayo kini mamam. Natungpalan ti kanayon mo akid-kid dawen iti anak. Naurnosan ti estado mi kan ni papam. Naragsakitan ti pamilya tayo. Ikarik anak, jakon uliten dagiti inaramid ko idi. Sulnitak dagiti nagkurangak kada kayo iti inam. Kat sapay la kuma, tadakal at tamang tartarabay kada kami, iho. Tatang, kumusta mat nga ti biyahe yo? Nasaya at mat anak ko. Iso na laeng. Ta sa anak unay ang nakaturog ijebas. Naglamiis nga may na. Ay na, uray siyak. Sa anak ang nakaturog, kaputa malaminak. Tinasaya at agina na kayo pa'y. Tamang hisaganak iti makan. Apag isunto asumangpat da Madam Pilar kan Sir Manolo. Ay, tulungan kan, Ivy. Tapno alis to ti trabaho. Agyaman na. Dakkel gayam to'y balay dagiti amom, insan Ivy. Imbagman, tasaan ka amarigatan iti trabahom ditoy? Saan mo't insan? Gaputada mo't dua akadwak ababaunan ditoy. Siyak ti para dalos, ken tumultulong akmat kadagiti daddo maatrabaho, numalpas kon ti ububra. Ay, imbaglangan tadda kakadwam. Tano awan, ay sos. Maburing ka no kasdi nga awan dagiti amom. Wen nga rod, sapi nagdakkel to'y balay da. Talaga maburing ka no awan ka duam. Sa anak maboring ditoy. Gapo iti saan nga agbayag, agiskwela akon iti kolehiyo. Umadanin ti klase. Sa bagay. Ala, lalayngam to nga ro ti panag-eskwela ma, insan. Iti kasta, napintas to ti masakbayam.
Happy 35th anniversary, Madam Pilar, Sir Manolo. Agyaman kami, Ivy. Agyaman kami, Ivy. Kunak no iti teleserye laang ang mapaspasamak ti pa nag-celebrate iti 35th anniversary. Nga madamit gayam iti pudpud no abiyag. Ay, sana all. Ay na, di ka agdanag, Sheila balasang ko. Mapasamak tumat kan kadayta, no agasawa kayon taon kan ni Peter. Puno na ita. Iso si ka, Peter. Agawa am ti agiskwela. Iti kasta, agkalaysa kayo matan kan ni Sheila. Wala na. Apaman ang makalpasak iti panagadal ko. Agkalaysa kaminton kini Sheila. Itatadalpasan ti selebrasyon. Agpakada kami matan Madam Pilar, Sir Manolo. Nasken kami nga agsubli kami di probinsya. Gapot amasapol abantayan mi ti grocery. Agyaman kami unay iti umayo iti panagselebrar mi. Ket no kayat yo ti agpasyar ditoy. Awagan da kami lang. Iti kasta, may saganhaan mi ti umayo. Welcome kayo latta dito'y balay. Gaputa imbilang da kayon akabang ti pamilyami. Agyaman kami, madam. Tauray no simple laang ti panagbiag me. Kayat da kami latta nga agbalin a pagayam. Kan saan laabas ta pagayam. No di kat kamang payan ti pamilyayaw. Wan gaputa nasaya ti panagpuspuso yo. Kan sana gaputa da mabalin mi iti biyag, kat agbalin kami na mata pobre. Ay be, anak. Di kanayon ko nga ibilbilin di mo liplipatan. Wan tatang, agsingsing patak, kan agadalak na imbag. Iti kasta, saan ang maupay da Madam Pilar kan Sir Manolo amang tulong kanyak. Iso nga awan ti pagdanagan nyo. Kumusta mo't nga iti panagadal mo, Ivy? Ay na, umadanigaya mo, di pa nagturpos mo. Nasaya at madam. Makumakitan para iti final defense me. Isa pasensya kayon no sa anak unay makatulong kadag iti trabaho dito balay. Amangan pa ikit din. Noan niya ti makunakanyak dagiti padak ababaunan. Awan tinaskan na pagbainam. Gaputa maawatan da ka. Kasla kaano lang idinang rugi akas babaunan nyo, madam. Ita, umadanin ti panagturpos ko. Kat no bilang ta makapasak itilet, may saak ton aman nursuro. Wan nga rod. Kat sapay ko matano bilang maadaan kan iti trabaho. Di nakabinto ko maliplipatan, ha? Apay ko mahamat amalipatan kayo, madam. No saan aga po kada kayo? Nalabit sa anak ko mamot ang makaadal. Di kay agdanag. Di kay tupulos panawan kan ni Sir Manolo. Sheila, itata nakalpasa ko niti panagadal ko. Mabalintamat siguro ti agkalaysa. Awan matan ti parikot ko, tadamat na natalgad at trabaho. Sigurado ka din akayat nak nga ikalaysa, Peter? Saan kanto nga tangagbabawi? Abay ko mga agbabawi, ak. Ay ayaten ka unay, Sheila. Sika lang ti babae nga ay ayatek. Iso sa anak tupulos nga agbabawi. Sige, agkalaysa tangarudan no day katikunam. Ket sapay ko ma, tadinto agbaliw ti panagayat mo kanya. Ikarik, Sheila. Dinto pulos agbaliw ti panagayat ko ken ka. Sika laeng ti ayatek. Aginggat inggana. Naragsa ka ba nagkalay sayo, Insan Peter? Sheila,
Kamaw dyanan na. Nagkalaysa kayo matlaangan. When insan, kat agyaman ata nakaumay ka. Siyempre agpasugnudak na saan ka makaumay, Ivy. Mabalin ka di mat asa anak nga umay. Espesyal nga aldaw dayti para kada kayo. Ungayam, at titirigalok. Oh. Ay na, agyaman kami, Ivy. Uy, nginginaan sa tuwin regalong kada kami, Saan, Mat? Kitaan yung tulangan. Tapno maamuan yun, no anya day tain regalo kada kayo. Ma'am, sir, nakapasak itilet. May sakon ang maestra. Agpay suka di. Congratulations nga, Rod. Kamaudyanan na. Nagbunga mo't laangan, ti pa nagpursigim nga agadal. Kablawan ka, Ivy. Oh, kat kasano nga rudan. Sa dino ti plano mapagtrabahuan kas manursuro. Agsubli ka di ijay lugaryo. Wen ko madam. Ngam, kasladyak kabaalan timang panaw kada kayo. Kinapudno na. Nabayagan na plano mi kinipilar ti gumatang iti daga iti probinsyayo. Gaputa kayat mintiag na di jay. Panawan matern tapno aginana kami iti panagnegosyo mi. Ket kayat milangan ti simple a panagbiag. Akaduada kayo iti probinsya. Ivy, anak. Kumusta mat nga iti trabaho? Nasaya at matatang. Iso na laang tamakabannog. Gapot agmalmalem anak katakder kan agsasauak. Angam, ayos laang. Tinapatag. Ado ti masursuro dagiti estudyante. Kunaklakit din, no ijay syudad ti pagtrabahwam. Gapot di mo kat nga ron mapanawan dagiti amom. Kayat ko adituyak laang ng lugar tayo. Iti kasta, mabantayan kayo, tatang. Ken jakmat kayat, ngagmay-maysa kayo latan diti balay. Uray nga rod dagiti amom, kat pinili dan ti agyan ditoy. Kayat dan ti simple a panagbiag dito'y probinsya. Ngam ti agnaad da ijay syudad. Nabannog da ka nung aminan nga agnegosyo, tatang. Iso aday jay, nagdesisyon dan adito'y dalangan nga agnaad. Kan maysa, may mayat-matlaang ti simple a panagbiag. Iso aday toy, kinaykayat kon ti agtalinaad dito'y, tatang. Gaputa kastoy a panagbiag tinakairwamak, sipod kinaubing ko. Simple a panagbiag, tatang. Wen, anak ko. Tibiyag dito'y probinsya, kat simple laang. Ngamuray simple laang, tanaragsak, ken natal na, ti panunot tayaw. Ditan gagayem, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas, anapaulwan. Simple, a panagbiag. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Maligaya pod dati sa opisyal na YouTube channel ng Buka Radio Drama 2025. Pakinigo pang tamasahin ang mga klasikong radyo dramang Pilipino. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang bell para maabisuhan sa mga bagong update. Ti Masakbayan, isang makapangyarihang Ilocano radio drama na naglalahad ng tunay na kwento ng pag-asa, pagbawi at paninindigan sa gitna ng mga pagsubok. Sa bawat episode, tunghayan ng malalim na damdamin ng mga tauhan, ang kanilang mga laban sa buhay at ang muling pagbangon mula sa mga sugat ng nakaraan. Ipinagmamalaki ng Buka Radio Drama 2025 ang nangungunang Ilocano Radio Channel na dalhin sa inyo ang mga kwentong sumasalamin sa ating kultura, pananampalataya at lakas ng loob bilang isang komunidad. Huwag palampasin ang bawat full episode ng Masakbayan. Eksklusibo dito lamang sa Buka, ang #1 Ilocano radio drama sa YouTube.